Hi guys, Mising réngam, ngok YouTube channel sokké appíngém kumríksudung, odokké ngo dékginko ikamo vlog ém mokumanamé, kintu ngo molamal dungan na, odokké recharge ni ilatomang, odok légapé ngo video mane upload lamal dungai. Supak apotpé donyi silok longo do. Émdaggomsin mane mímbír kangkol gíla supak sé tejjon suldung. Odokké bulu appíngéi mane kugo bomapla dung. Mímbíré song, buari song, lubilama. Tatpé mílo kinye. Sa mílo video sém mane skip mapé kabil lubila. Sa dung. Odokké silok kolokké tu school kulidung kubai. Kulinamé dékginko ikabai. Kintu supak school kulila nolu asin kídí kam bana. Bulu aipé mépoda, school orok kídí dinang kuda gíbeklangkula silo. Aipé mépoda. Odokké ngolu sin dékginko ikabo school kumanamé. Ngolu sin mane bujing ikabo, teu, sé mímbír kídí school gínam kala ngolu sin gírakku. Émdaggom sin bulukké asin méngkamko ngolu. Supak nolu oko class do dungna? Ngolu 10 do dung. Anyi pagai. Odokké nolukké matric porikha ani dubo malai. Odokké porinam kapé kapé solidun, ajjoko lubitokai. Porinam baru poridung, odokké porikha do pai, porikha do kapé iye song ada musulamang, odokké aipé poridung. Ngolu kinda dungai, bulu poridung émna, aru ngo mérang bulu pass de. Aru ngo kabila joja lorisin bulu aiyepé poridak, aru school gínam té bulu lakkoi mane mitpanna. Kuma song ai Doley so, Pegu so, Tairé song, odo kindang. Gínam légapé tatpé. Ha, mímbírké noluk amin kídí lubo to. Ngo aminém Boni Tairé émtu. Amin kídí tatpurai. Odokké nolu kindagé boda. Oko oko jaran nolukké mituran. Ai, ngok channel dé kané takam yamelo pé ngo lupangko. Sé mímbír kídí sé pura boriya na ka hands up daksin. Odokké porinam sé pura lupanam kamabo. Odokké ngok channel dokki gapé mílo konang kídí bík sulai. Sa mílo sogolo. Bye bye. Bye bye.